Håfa adai, estague' i KUOM News Update para Måttes, diha 17 gi Septembre 2019. Manargumento ta'lo i Kotten Federåt put ayu i motion para u retirao gui' i hues ginen i abugåo-ña si John Boo Mantanona gi kausao-ña. Lao på'go na biåhi ma puni ni i kotte. I punto ni u makonfotma i gobetnamento yan abugåo-ña si Mantanona guini na kausa, sa' petsona ni risonåble, ai ti risonåble na hues para risonåble na abugåo. Sa' siña ha' kuestion-ña interes-ña i hues para u maneha este na kausa, ya yanggen guaha siha na kausa manmåtto giya guiya, nu ha embåtga otro siha na attikulu nu ginen esta ha maneha. Ayu na argumento mafafana' ni todu i dos, i gobetnamento yan i abugådon i defense, sa' manestaba gi kotte gi nigap gi talo'åni para i motion para u retirao gui' si Hues Ramona Manglona gi kausao-ña si John Boom Mantanona. Gi Hunio na mes ma indict si Boom put umen ta'lo gi hustisia nu ha kekekombensi un juror ni kausao-ña si Raymond Martinez yan si Juanita Mosher put binenu yan i planu-ña si Boom para u fandespacha methamphetamine hydrochloride. Si Boom sa' ma aresta yan i che'lu-ña William Tepasna Mantanona yan i ginen juror si Greg Tayquenco, ya manmachåke ni mankekekombensi i juror para u fanmambota not guilty gi kausao-ña si Martinez yan si Mosher. Gi despues i dos na mes trial guini giya Guåhan, ma chule' ayu na kausa guatu giya California, ya ayu na si Martinez yan si Mosher manman-plead guilty, ya ma sentensia todu i dos para 2 åños gi presu. Gi kotte gi nigap gi talo'åni i abugåo-ña si Boom, si Jay Arriola, sa' mamatinas motion para u retirao gui' si Hues Manglona, sa' put un kausa ni maseho gi i CNMI, ya guiya si Manglona i hues guihi na trial. Ha puni ayu na motion si Manglona. Ha sångan si Manglona na siempre ti åpmam na tiempo hu tuge' i desision-ña, ya ha faisen i dos na pattida kao manlisto esta siha para u fanargumento ni ayu i segundo na motion. Ayu i ma review na order to release, mamaisen si Arriola para u manangga nåya i matuge'-ña ayu na desision. Ya ha sångan lokkue' na siempre guaha siha mås motion para u file åntes di diha 4 gi Oktubre. Para u fanmabira siha tåtte gi kotte gi diha 29 gi Oktubre. I che'lu-ña si Boom, si William Mantanona, sa' estaba lokkue' gi kotte gi nigap. Estaba si William gi kotten Hues Manibusan para ayu i iyon-ña status hearing yan i abugåo-ña William Gavras. Ha sångan si Gavras na review ha' trabiha i discovery, ya otro na status hearing sa' ma schedule para diha 30 gi Septembre. Gi otro news, i Aetna International na kompanian insurance sa' manmannå'i notisia gi Damenggo na ayu i enrollment sa' para u ma extend desde diha 23 gi Septembre asta hulo' gi diha 12 gi Oktubre. Ilek-ña na siempre ma susedi ta'lo mås open enrollment na session siha. Yan ayu i manansiånu siha na taotao para u ma diskuti benefision i plånu yan i salut na inayi, yan para u mana'guaha mås infotmasion put i setbision-ñiha i Aetna. Mås infotmasion put ngai'an yan amånu na para u ma susedi este siha, sa' siempre ma anunsia gi manmamaila' siha na diha. Ilek-ña i Aetna na empleao siha sa' siempre ma susteni ha' ayu siha i benefisio gi papa' iyon-ñiha na programa. Yan ayu i local network access yan i sinipotte guini gi isla sa' siempre ha' ma kontinua. Ilek-ña mås i Aetna na i nuebu na programa-ñiha sa' i membro siha sa' siempre manmaresibi mås sinipotte put ayu i setbision customers ni mabababa todu i tiempo. I para u ma kubre na gåsto para u fanhånao para i Saint Luke na espitåt giya Filipinas, sa' kontinua gui' lokkue', ya mås ki un miyon na providers giya Amerika. Lao meggai ti mansetmanakgo' put este na tinilaikan insurance salut, ayu i hagas ha setbe i gobetnamento na kompania, i Kabus Select, ma sångan na sigun i finaisen i gobetnamenton Guåhan na empleao siha, manhåhalom petition gi internet para u ma repeal ayu i Public Law 34-83, ma faisen lokkue' i lehislatura para u ma submiti ya un finitman i gobetnu nuebu na lai ni u asedi empleao siha para u ma ayek i minalago'-ñiha entre i måtiti'o na mankualifika na bidder siha. Mås ki 1,000 na taotao ma fitma ayu na petition. Ya porsiento siha ma submiti sinenten-ñiha na debi mohon di siha u inayek minalago'-ñiha, ya manmalago' na para u fañåga gi iyon-ñiha na insurance esta. I kontråta para i hagas na insurance salut na setbisio sa' siempre empas gi diha 30 gi Septembre. Para mås news, hånao para i KUOM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUOM News gi maseha håfa na kosas komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.